Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün biz Elmaz Gireyhannen menen beraber yapacağımız saqız qabağından pek lezetli aşnı. Aşnı yapmaq içün bizge kerek, Gireyhannen, bu söyle, ne? Yımırta, Elmaz, saqız qabaq, bu ise un, bu tuz, elmaz ve tavahot, tarahot, eki saqız qabaq, un, tuz ve eki ımarta. Biz başlaymız! Saqız qabaq erenceden keçirdik. Endi er şeyi qoyup qaştıracamız. Endi içine eki qaşıq un qoyacamız. Ve kene qaştıramız. Endi sayğılı dostlar, tavada qızartacamız. Mına, sevgili dostlar, aşımız azır. Aş tatlı olsun!